Hala, oy, good luck, Skylar. Pupunta siya ng Superman event. May dog siya doon. Good luck for you, baby. Sindan ta ang Good picture ni luck, Skyler. good luck, Skylar. O, dali na. Hala. Larga. Hala, oy. Meron pa siyang Career. parang bata, baby career. Sana all. Siyempre, ganun talaga. Sana all. Good luck to you, Skylar. Sandali, wag ka Ay magulo. na, oy, ka-cute, oy. Teka lang po. Hello, Kunin hello, mo na. Bubuisit ako. Hello, oy. Hala, oy. Wait lang, girl. Cute, oy. Good luck to you, Skylar. Mapapalaban ang cutie Skylar sa dog show. Ha? Ayan, sana all. Good luck. Skylar!